voi thum Pathian bia chim dingin caan rak cheu piak ka si. I voi dang tawn i crusade bantuk si loin tutan cu topic tlangtar an rak kan chiah piak i kei zan thum chung chim ding i tlangtar an rak ka pekmi cu justification ti si. Cucaah tutan ah hin justification Laiholh cun thiamcoternak ti hi zan thum chung chim ding ah thlacamnak ka ngei. Tuzan a zan khatnak ah hin langhter ka duhmi cu justification ti hi langhter ka duh i Pathian nih caan ṭha kan pek siah cun a zan hnihnak ah the result of justification ti ka chim te lai. A zan thumnak ah chim ka duhmi cu denial of justification by faith, zumhnak thawngin thiamcoter kan si tiah a domi hna dirhmun hi a donghnak ah chim ding ah thlacamnak ka ngei. Tutan i online crusade tuahnak ah a voi thum tein duhsah thlacam bu tein na rak ngaih si ahcun Pathian bia fiannak he Bawipa nih lam an hruai hrimhrim lai ti hi ruahchannak ka ngei i cu ruahchannak he cun Pathian bia ngaiṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. I a zan khatnak i Bible ca kai thimmi cu justification timi biafang tamcem a umnak cauk le dal kha kai thim i cucu Rom dal thumnak caang 20 le caang khat in caang 20 le caang riatnak tiang a si lai. A tawite ko caah a chimtu ah khan tawi deuh tein ka rak chim te lai i ka rak rel ah ṭha ko rua te ka ruah i duhsah tein ka rak rel hmanh lai. Rom dal thum caang 20 le caang khatnak. Sihmanhsehlaw Pathian bia le sorry, sihmanhsehlaw phungbia le profet hna zong nih tette an rak khaan cang bantukin atu ahcun phungbia tuahnak tel lo Pathian dinfelnak cu phuan a si cang. Cu Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami a si. Zeitintiah i dannak zeihmanh a um lo. Caang 20 le caang thumnak, zeicahtiah mi vialte an sual dih cang i Pathian sunparnak cu an bau dih ko. Jesuh Khrih chung i a ummi tlanhnak in Pathian nih a vel in a lak tein annih cu thiam a coter cang hna. Pathian nih a lungsaunak in a hlan i an rak tuahmi sualnak kha Khrih thisen zumhnak thawngin a ngaihthiam hna nakhnga Jesuh cu lungtling raithawinak ca a chiah i cuticun a dinfelnak kha a langhter. Cuti a dinfelnak a langhternak cu Pathian cu a dingfelmi le Jesuh a zummi paoh thiamcotertu a si nakhnga caah a si. Caang 20 le caang suihnak a si kun ahcun zeitindah minung nih aa porhlawt khawh ti kun lai? Porhlawtnak cu phih a si cang. Zei phung nih? Tuahnak phung nih maw? Si hlah, zumhnak phung nih a phih cang. A donghnak bik. Cucaah minung cu phungbia tuahnak tel loin zumhnak in thiamcoter a si ti hi kan biadonghnak cu a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. I tutan ah tlang an rak ka tarpiakmi ka duh ngaingaimi cu justification ti si. Justification ti cu Laiholh in ka leh a si siah cun thiamcoternak tiah atu i ka relmi Hakha Bible zong ah hin kan rak hman i justification, justified, justification ti cu Pathian nih thiam a kan coternak ti khi a si. I hi thiamcoternak hi Paul le lamkaltu dang nih voi tampi Bible ca an rak Pathian bia an rak phuan i an phuanmi record tu a rak si lio, an rak nun lio ah voi tampi an chimmi a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih biatak te i a hun hmuhchuah i an buaipi hi cu kum zabu 16 hrawnghrang a si. Martin Luther hi Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah thiamcoternak justification fiang cem i lamkaltu hna chim lo i a chim hmasa biktu philh awk a ṭha lomi Khrihfabu kan pa cu kum zabu 16 lio i Pathian mi hman minthang Roman Catholic RC zong in fak pin dohnak a rak chuahpitu, Reformation a rak chuahpitu Martin Luther nih hin justification thiamcoternak hi a nunnak dihlak bakin a rak aupimi Pathian biatak a si. Cu Khrihfabu kum tampi a kal chungah cun justification thiamcoternak hi a dotdot tampi in al a si i tutan zongah langhter ka duhmi cu pakhatnak ah tuzan ah hin thiamcoternak cu zeidah a si ti hi fianter ka duh i a zan hnihnak ah the results of justification, thiamcotermi hi thiamcoter kan si tikah zeidah a theitlai, a result, a phi hma a si ti hi zan hnihnak ah chim ka duh i a zan thumnak ah chim ka duh te hnga dingmi cu Martin Luther chan in kha hlan zong in nihin ni tiang justification thiamcoternak cu zumhnak in a si timi a dotu tampi Khrihfabu chung zongah hin kan i dang liangluang i cu justification thiamcoternak hi zumhnak in a si ti a dirpi mi hna, a co thiam lomi hna, a dotu hna, denial of justification ti hi a donghnak ah chim ka duh te hnga dingmi cu a si ti hi tuzan ah biadomhnak ah vun chim chung ka duhmi si. Tuzan ah kan relmi Bible cacang chung hin thil biapi paruk ka langhter lai i zeidang tahchunhnak ka telmi um zong sile tahchunhnak tu kha na thinlung chungah a bik i chia loin Bible nih zeizat hi dah a kan hmuhsakmi si ti hi na rak zohfian khawh nakhnga ding caah thlacam bu tein Pathian bia rak ngaimi hna sawm le nawl kan duhmi hna si. Pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu what is justification? What is justification? Thiamcoternak ti hi zeizat hi dah a si ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. What is justification? Zeite set hi dah Paul nih thiamcoter kan si, thiamcoter kan si ti hi a chim duhmi si ti hi tuzan ah fianter ka duhmi si. Theo, vei systemic theology maw asilo sile caan tialnak tampi na zoh siah cun justification ti hi a sullam tampi an tial cio i theih har tukmi khi si lo. Thiamcoter ti cu zeidah si tiah cun nanmah mirang holh ka hman ve siah cun it is an act of God whereby God declare righteous upon who has faith in Christ. Biadang ka chim siah cun Pathian nih a tuahmi thil a si. Pathian nih thawng a thanhnak kong khi si. Pathian nih hokhat ah miding tiah thawng a thanh tiah cun Jesuh Khrih ah zumhnak a ngeimi minu mipa kha Pathian nih miding, mithiam ti thawng a thanhnak hi justification ti cu a si. It is an act of God. Pathian nih a tuahmi si, kanmah lei in a chuakmi si loin Pathian nih a run kan khuhmi, Pathian nih kan kong ah thawng a thanh bal lomi Jesuh Khrih ah zumhnak kan ngeih bakin Pathian thawng thanhnak vialte lak i a sunglawi taktakmi cu he is justified. Anih cu miding ah ka cohlan, anih cu mithiam ah ka cohlan ti thawng a thanhnak hi justification ti cu a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Laiholh zong in a fiang ko rua te ka ruah i Mirang holh i justification ti cu Laiholh in thiamcoter te kan ti i thiamcoter ti cu Laiholh ṭha te a ruatmi nih cun a sullam nan kheu khawh ko lai tiah ka ruah i ca kan phit i cathiam lomi camipuai kan phit tikah awnter chom bawmh chom in a awng tiah an kan ti siah cun kanmah te nih awn khawhnak qualification kan nei lo i sia te nih an kan dawh chom, an kan bawmh chommi khi awnter ti cu si. Pathian thiamcoternak kan ti lengmang mi hi kanmah kan thiam caah si loin ka tuahmi dinfelnak le ka hrelhmi thil ṭha tuahnak zoh si loin Pa Pathian nih Jesuh Khrih dinfelnak tu a run ka hrawmh i cu a ka hrawmh ruangah cun miding lomi pa kha, dinnak a tuah kho bak lomi pa kha Pathian nih miding tiah a ka cohlan chom. Pathian nih miding tiah a ka cohlan ah hin ka ding ma ding lo tiah cun keimah ah hin dinnak pakhat hmanh um lo, dinnak zong ka tuah kho hlei lo. Keimah ning ka si ko bu ah Khrih dinfelnak hrawmh ka si ruang tu ah miding tiah pa nih thawng a thanh i a ka cohlannak tu kha justification tiah Paul nih a timi cu a si. A sunglawi taktak. Tuzan ah hin nang thiam coter na si ve cang maw? Tuzan i nan hmai a dir i thawngṭha chimmi pa hi Pathian mithmuh bak ah miding bak ka si. Zeitluk in dah ka din tiah cun amah Jesuh tluk bak in ka ding. Cu amah Jesuh tluk in ka dinnak cu ka tuahmi dinnak ruangah si loin Pa nih khan Jesuh dinnak kha a ka hrawmh caah Pa thinlung ah miding ka sinak kha miding tiah kai timi cu si. Tuzan ah hin Pathian mithmuh ah tah nang na ding ve cang maw? Pathian nih thiam an coter ve cang maw? Thiam coter mi na si cang maw? Khrihfa sinak hi nu le pa hrinnak in comi a si lo ti cu thawngṭha chimtu tampi nih voi tampi kan nolh cang i na fiang ve ko lai tiah ka zumh. Ka pa Khrihfa si ruangah Khrihfa ka si lo. Biakinn ah cun a ka hruai khawh nain Khrihfa sinak taktak muru chung i a ka luhpitu cu ka nu le ka pa an si kho lo. Nu le pa hrinchihnak in Khrihfa sinak hrinchih khawh a si lo ti cu Pathian bia voi tampi kan ngeih ko cang caah kan fiang ko rua tiah ka ruah. Pathian minung hna thiamcoternak kong hi na lung a fian lo a si siah cun biakinn i zei tluk na kal hmanh ah rawl na ul zongah biakinn i nai pumpek len zongah Khrihfa lungah na si lo ti hi tuzan ah thawngthanh kan duhmi si. Pathian minung hna Paul nih tette a khanmi cu tuahnak tel loin Pathian nih a dinfelnak kha thawng a thanh i a phuan cang tiah a ti. Cucaah thiamcoter timi cu keimah nih phung ka zulhnak tel loin Pathian nih Khrih dinnak van lei in a run ka hrawmh i cu a ka hrawmhmi ruangah miding i cohlan ka sinak kha Pathian nih thiamcoter Pathian nih a thiamcoter hna thiamcoternak tiah Paul nih tette a khanmi cu a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Keimah lawng ma miding cu ka si si hlah e keimah lawng miding ka si lo piangthar paohpaoh hi Jesuh tluk in miding lawng te nan si. Cucaah Paul nih Korin khua ca kuat tikah Korin khua ummi Pathian mithiang hna tiah ti. Korin khua nun hi Khrihfabu cakuat vialte lakah ai dawh lo cemmi si nain Paul nih ca kuat hna tikah a biadomhnak i hmanmi cu Pathian mithiang hna tiah ti. Zeiruangah Pathian mithiang hna tiah ti hna tiah cun Jesuh Khrih dinnak kha hrawmh an si caah Pathian mithmuh i mithiang an sinak a hman i Pathian mithiang hna tiah ti. Piangthar paohpaoh hi mithiang kan si. Cu mithiang kan sinak cu kan tuahmi thianhlimnak le kan tuahmi dinfelnak ruang a si loin Bawipa nih a Fapa Jesuh dinnak a kan hrawmh ruang i miding i a kan thanhnak, miding a kan cohlannak kha mithiang kan sinak cu si. Cucu justification thiamcoternak tiah Paul nih a buaipi i Martin Luther nih RC tiang zong i a chuah hnawhphahnak ruang tampi lak i a ruang biapimi cu justification by faith tuahnak tel loin thiamcoter kan si ti hi a aupimi cu a si ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 20 le caang hnihnak na rel si ahcun cu Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami a si ee ti. Hi a pahnihnak ah chim ka duhmi cu how can a man be justified before God? Zeitindah nuhrin fa hi Pathian mithmuh ah miding cu si kho lai? Zeitindah nuhrin fa hi Pathian mithmuh ah thiam cu coter a si kho lai? How can a man be justified before God? Zeitindah misual nu misual pa nuhrin fa pawl hi Pathian mithmuh ah miding dirhmun ah cun kan dir khawh lai ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Caang 20 le caang hnihnak na rel si ahcun Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami a si ti. Hallelujah. Jesuh Khrih dinfelnak cu zeitik ah dah ka cungah a rat tiah cun Jesuh Khrih ka hun zumh bak ah khan van lei Jesuh Khrih dinthiannak kha run khuh ka si i keimah sining ahcun ka rak nak dih nain Khrih dinfelnak khuh ka si ruangah mirang ah kai cang i miding ah kai cannak hi tuzan ah hin a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Cang 20 le cang riatnak na rel a si siah cun cucaah minung cu phungbia tuahnak tel loin zumhnak thawngin thiamcoter kan si ti hi kan biadonghnak cu a si ee tiah Paul nih Rom dal thumnak cang 20 le cang riatnak ah tette a khan. Pathian minung hna, tuzan i miding ka sinak le mithiam ka sinak hi nangmah nakin ka thiam caah si hrim hrim lo, nangmah nakin ka din ca si lo, kei cu Jesuh ka rak zumh ca tu ah Pathian nih miding ah a ka cohlannak kong tu kha nan hmaika ah porhlawtnak le lawmhnak le thangṭhatnak he ka phuannak tu hi a si. Pathian minung hna, Pathian mithmuh ah din na duh ve lo maw? Pathian minung hna, Pathian mithmuh ah hin mithiam si na duh ve lo maw? Miding si na duh ve lo maw? Miding na si khawh nakhnga ding caah dinnak tuah hau loin Pathian nih zumhnak in miding kan si khawhnak lam a kan onpiakmi lam thluan ah hin ziah na kal ve ko lo? Tuahnak i miding si nai zuammi hi na lung a dong ve cang lo maw? Nihin ah Satan nih minung tampi hell lei ah a hlen hna i cu a hlenmi hna tampi lak i ka mit a thi tukmi, ka siaherh tukmi minung cu mi zei khi dah an si tiah cun zuding mi zong cu an si ve ko ee. Mithat lainawng thonginn chung ummi zong cu ka sian herh ve ko ee. Sinain cu nak i ka siaherh khun deuhmi cu Khrihfa upa hna kum 30 a ṭuan i a piangthar lomi kha ka zaang nan fak taktak si. Pastor hna chan chung ṭuan i Pathian nih mithiam miding ti cohlan bal rih lomi rak si hna hi a poi taktak si. Zing fate biakinn ah kal i pulpit cungah khuk ai bil i thlacam pengmi hna rak si ziar i Khrihfabu cawlcanghnak i pek ngai ṭung i rak pianthar lo hna hi minung tampi nan um ka hmuh tikah ka zaang nan fak taktak. Pathian minung hna, Pathian mithmuh hi miding kan sinak lam cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Kan tuahnak in a si bal lo, nawlbia kan zulhnak in a si bal lo, faith plus works zong a si lo. Cucu zan donghnak bik ah ka chim ṭhan te lai. Pathian mithmuh i thiamcoter kan sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si ti hi tuzan ah thawngthanh kan duhmi hna si. Thiamcoter mi si na duh ve lo maw? Na sual hi nai hmu ve cang lo maw? Aho lawng nih dah zumhnak a ngeih ti hi hiti ka ṭhut bu hin thla ka cam i Bawipa, zei ruangah dah mi zeimaw nih hin zumhnak an ngeih i mi zeimaw nih hin zumhnak an ngeih hnga lo ti hi kai ruat ve. A phi ka chuahmi cu zumhnak a ngeimi hi amah le mah ai hmu fiang i dinnak ka tuah kho lo a ti i amah le mah ai zoh i a lung a dongmi paohpaoh nih hin Khrih ah zumhnak an ngei. Ho nih na zumhnak an neih lo tiah cun ka tang rih ko, ka tuah kho pah ve, ka thil ṭha tuahmi Bawipa nih a cohlan pah ve rih ko tiah amah le mah kong a lung a dong lomi, misual ai si ai fiang lomi, thil ṭha ka tuah kho lo ti ai fiang lomi paohpaoh hi zumhnak a ngei lomi cu an si. Pathian minung hna, dinnak tuahnak i na tlin lo hi nai fiang ve cang maw? Job nih tete a khanmi cu Job cu hneksaknak voi tampi a tong i a fanu le fapa in a ton hlan ah a ngaihchia a saṭil in a tong. Cu hnu ah a nganfahnak kha Bawipa nih fah fak deuh in a hun ton tonnak nawl a pek i a saṭil arva vialte an lohtlau dih hnu ah a fanu le fapa an si. Cu dih hnu ah cun amah pumpak nih a vun ton. Harnak a tonmi hi minung nunphung ah cun a tlinh dih cikcek ti awk a si. Cu tluk i harnak a tongmi pa Job nih a donghnak lei ah khua hei khan i khuaruah a fianmi cu Bawipa, nangmah mithmuh ah hin van arfi le thlapa hna hmanh hi dinnak an ngei lo i van arfi le thlapa hohmanh nih kan tongh bal lomi hna hmanh hi nangmah mithmuh ah cun an ding lo, an sual, thurhnawmnak he an khat tiah tete a khan. A chim duhmi cu minung kan sual zia fianternak hnga ding caah van arfi le thlapa kan tongh bal lomi hna hmanh khi sual a hun neh hna nak a ruang cu minung nih kan sual. sual zia kan i fian khawh nakhnga ding caah si. Na lung a dong ve cang maw? Paul nih a pianthar hlan ahcun keimah tlukin nawlbia zul khomi ho dah um? Keimah tlukin dinnak kongah hodah a kut a hler ngammi um lai? Ka ṭhi ka rual vialte hna, ka biaknak phung i a ṭangmi vialte hna kan zuamcawh hna tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh he an i ton hnuah tette a khanmi cu mi vialte lakah misual bik ka si. Jesuh vawlei a rung ṭum cu misual khamh awkah a rung ṭum ti hi biatak a si. Cu a khamhmi hna misual vialte lakah cun keimah hi misual ngan bik ka si tiah dinnak i a hawile vialte a rak zuamcawhtu pa cu misual bik a si kha ai hun i hngal. Pathian minung hna, minung hi Pathian hmaika ah miding kan si kho lo. Na tuah len zongah na sual chin lengmang lai. Rom dal sui na rel cun Paul nih ṭhatnak ka tuah lai ka ti ah hin ka duhmi tu tuah loin ka duh lomi tu ka tuah peng tiah tette a khan bantukin dinnak lamthluan i kar kan hlan i dinnak tuah kan i zuam deuhdeuh poah ah hin kan tlinh lo hi kan i hngal deuhdeuh. Pathian minung hna cutluk i lungdong kan si lio caan ah Bawipa nih vel a kan ngeih i a hmaika miding si khawhnak lam a kan chiahpiak cucu zumhnak thawngin a si. Justification is by faith. Thiamcoternak cu zumhnak thawng lawnglawng a si. Martin Luther nih thi ngam bakin a rak dirpi i zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter kan si, tuahnak ai tel hrimhrim lo ti hi Martin Luther zong nih Paul chimmi hi a nunnak pek ngam tiangin a rak aupimi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu caang 20 le caang hnihnak ṭhiamṭhiam kha ka vun rel ṭhan hmanh lai. Cu Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami a si. Zeitintiah i dannak zeihmanh a um lo tiah ti. A pathumnak i chim ka duhmi cu who shall be justified by faith? Who shall be justified by faith alone? Aho lawng kha dah, aho dah zumhnak thawng lawnglawng cun thiamcoter a si lai? Biadang ka chim si ahcun zumhnak in thiamcoter ti hi aho ca ah dah a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Tuzan ah thawngṭha phorh kan duhmi cu tuahnak tel loin zumhnak thawng lawnglawng in Pathian hmaika ah thiamcoter kan si kho timi hi special mi zeimaw ca pekmi a si lo, kan dihlak ca a si. Lainawng ca zong a si, nu le pa sualnak a tuahmi ca zong a si, mifir ca zong a si, fi a nung tukmi ca zong a si. Pathian nih hin ahohmanh a sinah kan kal tikah hlawtmi a kan ngei lo i zumhnak a ngeimi paohpaoh hi Bawipa nih thiamcoter a kan duh, a kan hngah ko. Minung nih kan i ruahmi cu dinnak kan tuah kan tuah lai i Pathian nih cu zak cu lak zalak kan tuah te tikah Bawipa nih thiam a kan coter te lai kan ti nain Pathian tu nih rak kan hngahmi cu zeitik ah dah dinfelnak tuah hi a lung a dongh lai i ka pa dinfelnak ka tuah kho ti lo, Bawipa ka zaangfah ko tiah keimah bochan in rat lai ti tu hi Pathian nih a kan hngahmi cu a si. Nang nih nai zuammi le Pathian nih hngahmi hi ai dang taktak si. Ka ngakchiat deuh lio lai lei cun tlangval no ka si ka ti lai cu. Mah lio ah cun khamhnak co ti le khamh fian timi hi ka rak duh tuk i ka pa cu pastor rak si ko bu ah ne nih kan aupi mi hi kan pa le pawl nih khan an rak chim lomi a rak si caah pumh cu kai pum, mah tawk cun innchungkhar khar ah a felmi ka si nain Khrih zumhnak thawngin thiamcoter kan si. Khamhnak kan co timi cu zeitik hmanh ah chim balmi a si lo caah a ruah awk ka rak hngal lo i ka hawipa ka rak timi cu ka dua Jesuh nih nihin ah keimah he van ah kan kai ṭi lai a timi mifir pa kha ka hngar tuk. Amah bantuk khan Jesuh nih van ah kan kai ṭi lai, nihin ah van ah kan um ṭi lai timi ka si khawh nakhnga ding caah cross cungah hin thih ka ngam tiah ka tlanval no lio tiah ka rak ti bal i ka philh lo. Ka ngakchiat lio te hin khamhfian ka rak duh tuk. Pathian hmaika i thiam cotermi si ka rak duh tuk. Sinain keimah le keimah kai zoh tikah pastor fa ka si, mifel zong ka si. Keimah tawk tein family innchungkhar kha zongah nu le pa chimhnak tangte a ṭhangmi ka si. Keimah le keimah kai zoh ah hin fel ngai in kai hmu. Ka unau, ka hawikom he kai tahchunh tikah hin mifel pakhat ka si. Mifel pakhat ka si nain Pathian hmaika cuai kai thlai taktak tikah hin van kai ding tlak tiang in dinnak ka tuah kho ṭung lo kha keimah lawnglawng nih ka hngalh caah a caan ah van kai ding ah kai chia, a caan ah hell kal ding, keimah le keimah kha hell kal ding kai ti chel, van kai ding kai ti chel peng in kai thleng. Sihmanhsehlaw zumhnak thawngin thiam coter a si timi biatak ka vun pemh tikah cun keimah lei a chuakmi tuahsernak ruangah si loin van lei in dinnak hrawmhmi thawngin a si ti hi ka vun hngalh. Tuzan caan ah thiam coter rih lomi hna nan um ve sual maw? Khamhnak ai fiang rih lomi na um sual maw? Nan um sual maw? Khamhnak ai fiang rih lomi hna na si siah cun na zu he, na kuak he, na sining bi bak khan Bawipa sinah ra law, Bawipa, hi ka sualnak vialte hi keimah nih ka kaltak kho hna lo, ka tei kho hna lo, ka lung a dong tuk cang, sual chungah sau tuk ka vai cang i nangmah nih ka hlawm ko tiah zumhnak in pa sinah na rat siah cun Jesuh nih lainawng a hlaw bal hna lo, Jesuh nih nupa sualnak a tuahmi hna a hlaw bal hna lo, Jesuh nih co khawh lomi minung a ngei lo. Thiamcoternak hi zumhnak thawng lawnglawng a si ti hi mi vialte caah a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak i pe ka duhmi cu caang 20 le caang nganak. Caang 20 le caang linak Jesuh Khrih chung i ummi tlanhnak in Pathian nih a vel in a lak tein annih cu thiam a coter cang hna ti. A palinak i chim ka duhmi cu the cost of justification by faith. The cost of justification by faith ti cu zumhnak thawngin thiam kan co khawhnak hnga ding ca i Pa Pathian nih a rak liammi a man ti hi tuzan ah palinak ah chim ka duhmi si. Tutiang ka chimmi na zoh siah cun e khamh cu va fawi ve siah cun kan duh tawk in ta kan sual kan sual lai ka pa ka ngaithiam tiah zaang em em in Jesuh sinah kan rat ko lai. Asiah cun khamh hmuh hi a va fawi ve, man pei a rak fawi tuk hi tiah a man a fawi ning hi ruah sual a fawi te. Pathian minung hna, Jesuh nih a man a pekmi hi hmunkhat te ah ruat ṭi ta dingah sawm kan duh hna i Jesuh Khrih chung i ummi tlanhnak a timi cu, Jesuh Khrih chung a ummi tlanhnak ti cu minung vialte hi sualnak sal, sualnak market i kan um lio caan ah Jesuh nih a thisen in a man pek i a kan tlanh i a kan chanchuahmi kha tlanh a timi cu si. Cu Jesuh nih a kan tlanhnak chung i a ummi, Jesuh Khrih chung i ummi tlanhnak in le Pathian nih vel a kan ngeih caah a lak tein zumhnak thawngin thiam a kan coter ee ti. Pathian minung hna, zumhnak thawng menmen in tuahnak tel loin, ka thlanti chuak loin le ka thidor tla loin Pathian mithmuh i miding ka si khawhnak hnga ding caah Pa nih a man a rak pekmi hi a rak fak tuk. Fapa ngeihchun pa Pathian nih ngeih i cu a fapa ngeihchun cu a fak bikmi thihnak cungah a thihter i a thisen pek in cu zumhnak thawng lawng lawng i thiamcoter kan hmuh khawhnak, thiamcoter kan si khawhnak hnga ding caah pa nih a fapa nunnak thisen a liam hnuah kei misual pa nih hin tuahnak tel loin khamhnak ka hmuh khawhnak a si. Kei cu Kawlram ummi ka si caah Kawlram in tahchunhnak ka lak lai. Kawlram chung i tiva ka tanmi, hlei ka tanmi lakah hlei pakhat ai dawh bakmi cu Chindwin tiva ka ti lai. Chindwin tiva cu a kau ngaingai. I Kawlram i kan kal tikah motor kan i mawngh i cu Chindwin tivapi cung i hlei cu minute pakhat hmanh ka rau lo te ka ruah. Motor ka mong ah hin viu te ka lan i Cu Chindwin tivapi cu minute pakhat chung maw ka van luan deuh hnga maw second tlawmpal te chungah cu tivapi cu fawi tein ka tan. Zeiruangah dah Chindwin tivapi cu motor mong in minute tlawmpal te chungah ka tan tiah cun hlei a um caah a si. Chindwin tiva tan hi a fawi tuk caah si loin hlei a um caah a si. Makha hlei kha Chindwin tiva ka tan tikah fawi tuk in ka lut ka chuak ka tan nain fawi tuk in ka luh ka chuah ka tan khawh nakhnga ding caah cozah nih hin phaisa tam tuk a rak liam i lo ah minung tam tuk hmangin hlei a sak dih hnuah kei rian a ṭuan lomi pa nih ramchung mi ka si ve caah cu cozah tuah ciami hlei chungah cun minute pa in Chindwin tiva cu ka tan khawhnak a ruang a si. Ninah misual pa nih Pathian mithmuh i miding ka si khawh nakhnga ding ca hin keimah tein man rak i pek ning law ka thisen zong nih a hluh lo dingmi ka zeihmanh a hluh lo dingmi sinain Pa Pathian nih a Fapa Jesuh thisen khan a man a rak liam dih caah kei misual pa nih hin a lak tein vel a ka ngeih caah a lak tein zumhnak thawng menmen ka pa kan bochan ka ti ka nunnak chung i ka ṭhumhnak menmen in Pathian mithmuh ah miding i ka cannak a ruang a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zumhnak thawngin thiamcoter kan si khawh nakhnga ding caah hin pa nih a liammi a man a rak tam taktak. Cu a man a liammi cu Jesuh nunnak le a thisen hi a si ti hi a palinak ah chim ka duhmi a si. A panganak ah chim ka duhmi cu tanglei caang 20 le caang 5 le caang 20 le caang 6 na rel siah cun Pathian nih a lungsaunak in a hlan i an rak tuahmi sualnak kha Khrih thisen zumhnak thawngin a ngaihthiam hna nakhnga Jesuh cu lungtling raithawinak caah a chiah i cuticun a dinfelnak kha a langhter. Caang 20 le caang riatnak, caang 20 le caang ruknak, cuti i a dinfelnak a langhternak cu Pathian cu a dingfelmi le Jesuh a zummi paoh thiam a cotertu hna a sinak hnga caah a si. A panganak i chim ka duhmi cu who is a justifier? Who is our justifier? Ahodah thiam a kan cotertu hi a si? Aho nih dah keimah misual pa hi miding cohlannak nawl cu a ngeih? Aho nih dah hi tluk misual pa a depdemi pa hi miding i cohlannak nawl cu aho nih dah a ngeih i misual pa miding i a ka cohlang khotu pa hi aho dah si ti hi panganak ah chim ka duhmi si. Panganak i fianter ka duhmi cu thiam a ka cotertu pa hi ka pastor te zong an si lo i evangelist minthang zong an si lo i vawlei ah nawlngeihnak a ngeimi aho aho zong an si lo i ka sual ko nain miding ah le mithiam i a ka cohlangtu pa cu van le vawlei zeizong vialte a ser i a sermi vialte cungah nawl a ngeitu Pa Pathian hi a si. Hallelujah. Hallelujah! Pathian nih thiam a ka coter cang hnu ahcun aho nih dah sual a ka phawt khawh ti lai? Paul nih Rom dal riatnak ah a nolh ṭhan. Rom dal riatnak caang 32 le caang 33 na rel si ahcun Pathian mithim hna cu aho nih dah sual a phawt khawh ti hna lai? Anmah thiam a cotertu hna cu Pathian pei a si kha tiah a ti. Pathian nih thiam a cotermi hna hi aho nih dah sual a phawt khawh ti hna lai? Tuchun ah misual na sinak hi pa nih misual an ti caah misual na si bia khi si. Pa nih misual an na si an ti caah misual na si bantukin miding an cohlan cun miding na si ko. Kan pastor pa nih hla pakhat a phuah i Pastor Paul Ram Cung nih hla phuah i cu a phuahmi hla lak i pakhat ka duh ngaimi cu Bible timi hla phuah i Bible nih an ti ning paoh kha na sining a si ko. Bible nih na ngeih an timi kha na ngeih i na si an timi kha na si ko tiah hla phuah i kan pastor pa sia Paul ka timi cu na hla phuahmi vialte lak ah hi te hi na khen thiam ngai tiah amah zong ka lawmh i ka duh ngaingai. Aw ṭha khi si ve ning law ka vun sak ve hruphrap hnga. Sinain hla cu mi vialte nih sak phung a si lo caah a bia te tu ka vun char i Bible nih misual an ti si ahcun misual bak na si. Bible nih miding an ti ahcun miding bak na si. Zeicah? Bible cu amah Pathian bia a si. Pathian cu zeizong vialte i cungnung bik nawlngeitu a si caah a si. Pathian minung hna, ahohmanh Jesuh sinah zumhnak he kan panh a si siahcun Pa nih miding tiah thawng a kan thanh i Pa nih miding tiah a kan cohlan i Pa nih miding tiah a kan cohlan a si siahcun sual phaw khotu a dang Pathian nakin a ngan deuhmi ahohmanh an um lo caah Pa nih mithiam a ka cohlannak hi i lawmhpi tlak, i thanuampi tlak taktak cu a si. Nena hin Khrihfa nun lamthluan le Pathian rian ka ṭuannak ah chim tlak lo lungretheihnak tete, chim tlak lo retheihnak tete a ngei vemi pakhat ah hei chia ve phot ning law. Sihmanhsehlaw hawi retheihnak he tahchunh tu cun chim a tlak hrimhrim lo nain mah le khap tawk cio in lungretheihnak tete kan ngeihmi zong um ve tawn. Cu ka lungretheihnak hi thanuamnak a ka petu chem cu ka eimi rawl ruangah si lo, ka ngan a dammi ngandamnak ruang zong ah si lo, zei ka tonghmi le zei ka ken le ken lo ruangah hin kai lawmhnak le lawmhnak lo zeitik hmanh ah a si bal lo. Ka kenmi thilri hi ka kenmi ka ti bal lo, a cawngtu ka si tiah ka ti peng. Zeihmanh hi keimah nih ngeihmi ka ngei lo tiah a fiang bakmi ka si. Ka chim duhmi cu vawlei thilri hi tam deuh ka tongh zong a si si le keimah ta an si lo ti hi a fiangmi ka si. Keimah ta si lomi nih zeitik hmanh ah lunglawmhnak tling a kan pe bal lo i lunglawmhnak tling a ka pe i ka tonmi harsatnak chung zong i nun ti a ka teihtu biamuru cu zeidah si tiah cun hi tluk misual mi hi maw Pathian nih miding ah a ka cohlan i van cu ka kai ve ko lai ti hi kai lawmhnak a ngan cem le tha ka petu bik cem biamuru zei bantuk boruak ka phak zong i a thli tein ka tha ka nuamter pengtu cu Jesuh Khrih thawngin miding ah thiamcoter ka si, Pa nih thiamcotermi ka si ti hi a si ti hi a panganak ah. Who is our justifier? Our justifier is God. Thiam a kan cotertu cu kan Pathian a si ti hi a panganak ah chim ka duhmi si. A donghnak bik a paruknak ah chim ka duhmi cu the nature of justification ti si. Pathian nih thiam a kan coh tikah hin zei bantuk khi dah cu thiam coternak nih cun a ngeihmi sinak a si ti kha tawi tein ka vun ṭawh lai i ka bia ka donghter lai. Cu the nature of justification, thiam coternak nih a ngeihmi sinak tampi lakah pahnih pathum te vun lak ta ka duhmi cu pakhatnak ah thiam coternak hi nolh ṭhan lengmang a haumi a si lo. Ka nolh ṭhan rih lai. Thiamcoternak hi Pathian nih a nolh ṭhan lengmang a haumi thiamcoternak a si lo. Voikhat ah za lakin voikhat ah thiam a kan coh cangmi hi a zungzal in a zungzal tiang a zami a si ti hi the nature of justification tangah na rin philh lo dingah ka duhmi a si. Hebrew dal hra caang 10 caang 14 na rel siah cun Fapa nih nawlngeihnak in a pum ai pe, thawinak hi a nun ai peknak thawngin thianter cangmi cu a zungzal caan a si a ti bantukin Pathian nih mithiang ah voikhat a kan co cangmi hi a zungzal ca in a hmunmi a si. It is not a repeated action. Zeitik nolh lengmang a haumi a si lo, voikhat ca in a zami a si ti hi the nature of justification tangah chim ka duhmi si. A pahnihnak the nature of justification tang in langhter ka duhmi cu degrees of justification ti si. Thiamcoternak ah hin thiang deuhmi le Thiam deuhmi le thiam pahmi le thiam setsai lomi hna kan um maw? Keimah a ka thianter ning le nangmah an thianter ning, evangelist pa thianter ning ahi lo ma lo lo ti hi langhter ka duhmi si. Laimi cu Pathian bia theihnak ah hin kan pan ngaingai. Ngaih cu kan ṭhawng ngai nain kanmah tein Baibal a rel lomi kan si caah, carel lomi kan si caah Pathian bia kan theih a har ngaingai. Laimi sinah voi tampi ka chimmi cu zumtu hi kan i khat dih dawkaw ti hi voi tampi ka nolh. Power kan ngeihmi zong ai khat. Na ngeihmi power le ka ngeihmi power ai khat ti hi voi tampi ka chim. Evangelist cheukhat nih cun a kan doh tiah nan ti. Kan doh hna khi si lo. Na ngeihmi power le na member nih a ngeihmi power kha ai khat eh na hlen lengmang hna caah khoi maw power ngan deuh a ngei in nai chimnak kha na hrokhrol lawng te si. Jesuh na ngei, Jesuh an ngei ve. Jesuh kan ngei. Na ngeihmi thlarau le an ngeihmi thlarau le ka ngeihmi thlarau hi pakhat a si caah kan level ai khat eh Pathian innchungkhar khar ah hin unau level khat ah a dirmi lawng te kan si. Special thlacam zong um lo i a thu special thlacamtu zumtu zong kan um lo. Kannih Laimi cu Bible a um lomi zong chim a hmangmi kan si. Thlacam thiam ti hoi na hi Bible a va kawl lengmang law caang khat zong na hmu lai lo. Aho hmanh Pathian nih thlacam thiamnak laksawng a pe hna lo. Bible ca chungah thlacam thiamnak laksawng um lonak cu zumtu vialte thlacam dih ding kan si caah a si. Hallelujah. Thlacam thiam laksawng pak Bible va zoh law thlacam thiam laksawng um lo, phungchim thiam laksawng a um, pastor laksawng a um, evangelist laksawng a um, hruai thiamnak laksawng a um, laksawng tampi um nain a um lomi cu thlacam thiam laksawng a um lo nain Lairam ah cun annih cu thlacam thiam laksawng a ngei tiah kan ti ṭhiamṭhiam. Member vialte hi kan pianthar siah cun kan level ai khat dih. Nangmah zong Pathian nih an thianter ning le keimah zong Pathian nih a ka thianter ning hi level ai khat. Nangmah nakin ka thiang deuh hlei lo, keimah nakin na thiang deuh ve hlei lo. Jesuh dinnak ciocio hrawmh i miding ah cohlanmi kan si caah kan thianhlim ning hi level khat si ai khat dih ti hi zeitik hmanh ah rin philh hlah ti hi ca kan duhmi si. A pathumnak i the nature of justification i vun langhter ka duhmi cu there is no cancellation in God justification. Pathian nih thiam an coter cang hnu ah hin he will not cancel zeitik hmanh ah a let ti lai lo ti hi rin philh hlah. Eh thiam ka rak coter mi hi a fel lo tuk ṭhan a kai let lai tiah zeitik hmanh ah an ti lo hrimhrim. Pathian hi na kong ah voikhat hmanh a lau bal lo. A lau lau a hmangmi cu thaizing kong cutin a hngal lomi hi kan lau lengmang. Pathian ca nizan nihin thaizing a um lo caah thaizing i thil a cang hnga dingmi vialte kha a hlankan in a hmu dihtu a si. Pathian nih caan pakhat lawnglawng a ngei. Cu caan pakhat a ngeimi cu now ti lawnglawng hi si. Nang le kei nih cun nizan kan ngei, nihin kan ngei, thaizing kan ngei. Nang le kei cu caan caan thum ah khua sami kan si. Caan thum kan ngei nain Pathian cu caan pakhat lawng a ngei i anih ca cun nizan nihin thaizing hi a hmaika ah cabuai hun in ai hung dih. Thiam a cohter mi nu mipa hi a tlin lo ruangah le zumhtlak lo i a um caan tikah Pathian a lau bal lo. Pathian nih thiam a kan cohtermi hi zeitik hmanh ah Pathian ai ngaichih in ai let ṭhan bal lo ti hi tuzan ah nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna, nang ta Pathian nih thiam an coh ve cang maw? Na thiang ve cang maw? Thian na duh ve lo maw? Kei zong mithiang ka si dawkaw, kei zong mithiam ka si dawkaw. Cu mithiam i a ka cohlannak le mithiang ka sinak cu keimah si loin Jesuh dinnak hrawmchommi ka si. Cu bantuk cu na duh ve lo maw? Caan na ngeih lio ah hin Bawipa sinah zumhnak he rak ra law Bawipa nih an cohlan ko lai. Nangmah nih na philh khawh lomi na sualnak hmanh kha Bawipa nih nichuah le nitlak ai hlat tluk in nangmah sinin an ṭhialpiak lai i Khrih dinnak hrawmh na si ve ko lai. Cu miding kan si khawh nakhnga ding cah hin tuahnak Pathian in rak kan hal sehlaw nu hrinfa ahohmanh Pathian hmaika a dir kho hnga dingmi kan um hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih vel a kan ngeih caah a vel in zumhnak thawngin thiamcoter a si caah nihin ah rel cawk lo vawlei ah van arfi zat Pathian nih Abraham bia rak kamh bantukin Jesuh Khrih thawngin Abraham nih thlarau tefa van arfi zat a ngeih i cu van arfi zat ahcun kei tuzan i Pathian bia chimmi zong ai tel vemi pakhat ka si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen.